Kwamba. Kwamba can be used to mean that. Ninaona kwamba mnyama huyu ni mkali. Ninaona kwamba mnyama huyu ni mkali. I see that this animal is fierce. Mwanafunzi anasema kwamba daftari lake limepotea. Mwanafunzi anasema kwamba daftari lake limepotea. The student is saying that his notebook is lost. Ruth anacheka lakini Tom analia. Ruth anacheka lakini Tom analia. Ruth is laughing but Tom is crying. Na can be used to mean and or with. Nitanunua kalamu na daftari dukani. Nitanunua kalamu na daftari dukani. I will buy pens and a notebook at. Ninapenda kunywa chai na kahawa. Ninapenda kunywa chai na kahawa. I like to drink tea and coffee. Pamoja na. Pamoja na. Pamoja na can be used to mean with or together with. Rafiki yangu amekuja pamoja na watoto wake. Rafiki yangu amekuja pamoja na watoto wake. My friend has come with her children. Nilienda dukani pamoja na mama yangu. Nilienda dukani pamoja na mama yangu. I went to the store together with my. Zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo can be used to mean moreover or besides. Hana tiketi ya ndege, zaidi ya hayo hana fedha. Hana tiketi ya ndege, zaidi ya hayo hana fedha. She does not have a plane ticket. Moreover, she does not have the money. Hana mke, zaidi ya hayo hana watoto. Hana mke, zaidi ya hayo hana watoto. He does not have a wife. Moreover, he does not have children. Sijui mtoto huyo, tena sijamuona. Sijui mtoto huyo, tena sijamuona. I do not know that kid. Moreover, I have not seen him. Tafadhali rudia tena. Tafadhali rudia tena. Please repeat again. Wala. Wala can be used to mean either, neither, nor. Hakuna mchele wala unga. Hakuna mchele wala unga. There is no rice nor flour. Sikuwaona wanafunzi wala mwalimu wao. Sikuwaona wanafunzi wala mwalimu wao. I did not see the students nor their teacher. Yani. Yani. That is to say. Huyu ni mjomba. Yani kaka wa mama. Huyu ni mjomba. Yani kaka wa mama. This is the uncle. That is to say, mother's brother. Huyu ni profesa wangu. Yani mwalimu wangu. Huyu ni profesa wangu. Yani mwalimu wangu. This is my professor. That is to say, my teacher. Huyu ni baba wa mama yangu. Yani babu yangu. Huyu ni baba wa mama yangu. Yani babu yangu. This is the father of my mother. That is to say, my grandfather. Pia. Pia. Also. Niliimba nyimbo na pia nilicheza sana. Niliimba nyimbo na pia nilicheza sana. I sang songs
and I also played a lot. Nilikula chakula kingi na pia nilikunywa pombe sana. Nilikula chakula kingi na pia nilikunywa pombe sana. I ate a lot of food and I also drank a lot of alcohol. Ijapokuwa. Ijapokuwa. Even though. Nitaenda shuleni ijapokuwa mimi ni mgonjwa. Nitaenda shuleni ijapokuwa mimi ni mgonjwa. I will go to school even though I am sick. Nitapumzika sana ijapokuwa nina kazi nyingi ya nyumbani. I will rest a lot even though I have a lot of homework.